Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí bóli. Aijja añí Bangladecór Bandorbon Rangamati elakar mutallek yar age yó añí hotá hoilam de así. Ehón abbar hoidde yián to ekkán video clip di só, gotobar onora deikkó. Bangladecór Bandorbon elakar Rangamati elakar maze de así, ei Sangma de Mog ine, Bugutisi ine Bangladecór senabahinir gaa uore hát tuille de, hottór biyadob koum in, hottór nemok haram koum in, hottór nemok haram koum in. Mog Sangma Bugutisi in. Itarare Bangladece ki no gore? Baki ki raikké itarare dibar? Bangladec azad óibar fúañti fúañti tarare de Bangali dóilla decóitta mani, tarar ekkán decór ziyán asé kúñi accíl, tañí tara lumiyo hoi mani loi. Bangali ókkolor zendilla hók, tararó hendilla hók. Diyé de yián to golot goijjé. Koum inore sini faron accíl Bangladecóttu Bangali bái intu. Bangladecór kúntu inore siniyore, itarar kabel foijjonto, itara zeddúr koum, heddúr hók don accíl de. In beci dhoóñr golot gorí félaiye. Bana sirif Bangladecór lla no. Ei Mog Sangma ine Bandorbon de Rangamati elakar maze Bangladecór ekkán ele luk kúñi faiyore de asé itara híyan maze tiyai. Itarattu ziyán gorá foitto Bangladecór ekkán bálai gorá foitto yián no gorí. Itara híyot tiyai ere Arkanor Rohingyare toba goijjé. Ei koum ine, Mog Sangma ine, bana sirif in no, itara híyot tai, Indiyar maze asé de Mog Sangma in óite, aró oinno oinno zagar maze Nepalot asé de Mog Sangma in óite, híyot maze ata asé zedukkún, Bormar maze asé de Mog Sangma in óite, in bekkúne mili zuliyore, ei Bangladec, híyot maze tara tiyai beranor zoriya, Bangladece tarare raham korom goronor zoriya, híyot maze tiyai, itara ki goijjé? Arkanore toba goijjé, Rohingyare toba goijjé, Rohingyare toba gorí fúañti fúañti tara zettót maze nizor nizor dórom ki ói fán laiggé, ya ki hoó de, hoó de Sitang añárar. Tuder nemok haram koum, nemok haram koum. Aijja Bangladecór senabahinir uore hát tuille, e koum ine hottór nemok haram, haram koum. Añí yar age hoilam, ó Bangali báiyain, ó Bangladecór hókumot, Rohingya zeddúr sine koum ine dhákottu sine Rohingyaye, tuáñra eddúr no sino. Rohingyare beci deri óite, beci zalai giya gorí aiyédde, ottacár gorí aiyédde. Agere te aijja genocide goillé de, Bangladecór maze tara tiyai beranor zoriya. Eto bosór no fare. Bangladece diyé de mouka ibá. Aijja Bangladecór uore hát tuille só. Bangladecór ki hoó só? Sitang añárar senabahinir gaa uore hát tuille hottór nemok haram. Hondilla in, hondilla nemok haram koum in. Inore, ó Bangali báiyain, onora no sino. Alhamdulillah, alhamdulillah, fura Rohingya koum dua goró. Ehón Bandorbon elakar maze Bangladece ze operation cúru goijjé, Bangladecór hókumote Bandorbon elaka, Rangamati elakar maze ze operation cúru goijjé, alhamdulillah, inor saiya uddú mitai félaibo, saiya uddú mitai félaibo. Allar hañse dua goró, bái ókkol. Allar hañse dua goró. E koum ine Rohingyare toba de borbad goijjé de, e zaga inot tiyai. Bangladecór maze ine tiyai beranor zoriya, Bangladece raham korom goronor zoriya koum inore, in koumor matá uore uçí giyé. Ettór nemok haram koum in. Ehóno ki Bangladecór pablike inore sini no faro né? Ó Bangali maa boin ókkol, koum inore sini no faro? Rohingya beci deri óite sini faijjíl, ar beci deri óite Bangali bái inore buzáibolla sailé koum inor mutallek, e Sangma Mog Bangladecór maze asé de inor mutallek. Beci, beci deri óite onora buzái de, onora no buzor. Onora nizor bái buli mone goijjé de. Ar zetót maze Bangladecór uore hát tuille, toi onora huciyar óiyo, mane lakkana. Inor saiya uddú mitai félo, saiya uddú mitai félo. Háli Rohingya uddú inor maze sáñt di, ei koum inore toba gorí félo Bangladecór maze sáñt di. Ine, inore zodi iyan maze cíñor baki rakó, cíñor iyanottu abbar ges faribo. Endilla nemok haram koum in. Ei Mog Sangma koum in zeçé asé, India óite, Bangladec óite, er Borma óite, Nepal óite, Sri Lanka óite, zeçé asé Mog koum, Sangma koum in, ei Bugutisi in. Inor cíñor uddú mitai félo. Bangladecór zominor maze inore cíñor zolai ar no diyo. Toba de borbad gorí félo, toi Bangladec cánti faibo de. Rohingya cánti faibo de. Kazi ókkol buijjó né? Allar gozob inor uore foijjé, sai táko. In Rangamati adde Bangla Bandorbonor zaga in Mog Sangma inore zodi toba gorí dibar dóile, Mog bagi ókkolor zibá cantonment asé, in bekkún toba óibo. Tóile Mog bagi fúañti fúañti toba de borbad ói zaiboi. Incállah, biiznillah, ó Rohingya ókkol Allar hañse dua goró. Toba de borbad Mog bagi óibo. Inor zor zottor maze mitai diba laibo, onegguno dór mori zaibo, Arkanot goille din Mog ókkol, buijjó? Allar hañse dua goró, bái ókkol. Bangladece ze operation cúru goijjé, alhamdulillah. Bangladecór hókumotore Allah aró mazid toufik douk, incállah, biiznillah. Allar hañse bekkúne dua gorí Bangladecólla, Bangladecór pablicolla, Bangladecór senabahinilla. Allah tarare hefazot gorók, bái, dua gorí fura Rohingya ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.